ndizithatha ndizisebhayi, ezinye ndizisemonti, ezinye ndizisekapa. Andibonge igama lenkosi ngivile ibinyukileleni. Andibonge igama lenkosi ndiya-understand. Andingomhlabeleli kodwa ke uThixo uzondinceda. Andibonge igama lenkosi. Funani labo balahlekile abethu number 184 ematolonga bese uzawuncedisa 184 lomhleli alibonga igama lenkosi. Fonani labo balahlekile abethukile esindabeni unkosani asho uJesu amasiya asho njalo. 184 webani izindaba ya kanisekulahleke kodwa wehla umhlengi wami wangikhipha-ke kufe lo mhlengi ungubani na uJesu akekho munye Itameni kuJesu
ngegama lenkosi abantu abatsha nosande siku ngegama lenkosi kule nkonzo yensizwa ngegama lenkosi ndizawucela nje lenye especial nje kule nkonzo ukuba une-soprano une-alto uthule ubukele ngegama lenkosi sawucula sodwa ngegama lenkosi imamela ukuthi siphethe ndoli kasizinsizwa khona nje ivoice emali khona ezasezulwini ezilapha ensizweni khona i-alto kule nkonzo sanicela ukuthi nibukele ngegama lenkosi nafuthi ngibulele uthixo igama lenkosi osandigcinileyo sandifihlileyo ovulele umnyango ukuthi ndizongena apha kule ndawo ngegama lenkosi nawe uvulelwe ikhona into okufuneka uzoyenza ngegama lenkosi ikhona ipurpose manditsho ngegama lenkosi eyenze ukuthi uthixo akuvulele ezimalini akuvulele kunto yonke ukuthi uze apha ngegama lenkosi umbuzo endinawo for wena uzohlala nako esositulo uthule ngegama lenkosi kodwa uthixo kwenza into ezingaka ngegama lenkosi ubusuku lele uthixo wenzani yasiprotect zikhona into esingaziboniyo zikhona impi ezikhoyo ebusuku kodwa wena ulala thwi okwesana ngegama lenkosi uvuke usaphelele endlini usaphelele kowenu ngegama lenkosi omnye khangalali ngegama lenkosi kodwa uthixo ikhona nje ipurpose ikhona nje imessage ayizisileyo kuwe ukuthi uyizise kule ndawo ngegama lenkosi it doesn't matter ukuthi incinci kangakanani ngegama lenkosi kodwa inkulu loo nto ngoba yenzelwe wena ngegama lenkosi abanye abalali kodwa wena uyalala ngegama lenkosi abanye bahamba benamakhala becinga uba hey andizubulalwa nangomso andizithwe nangomso kodwa wena uyahamba freely ngegama lenkosi ubabaza uthixo wakho ngegama lenkosi izothetha lento uthixo akuphathisileyo namhlanje ndiyakhuthaza mfizwa ngegama lenkosi asizozithetha ezide ndiyayazi 2 minutes sit sigqithisa ngokuntu asike ngegama lenkosi lo mbengo ngowethu ngoku masosike ngegama lenkosi sisike kangangoko sinako ngegama lenkosi sizaqala njengomthandazo igama lesatsho nje iculo elincinci sithanda sonke sime nguthixo wethu ukuthi abe khona kule nkonzo yethu khona nje igama lakho
bethu nomisi bethu ehlekabisa abantu abatsha insizwane Sunday School igama lenkosi ngakumthanda ngomlomo na wena ngegama lenkosi ithi message ibisenhlizweni nami bebekekile ngegama lenkosi ingaba umthanda ngomlomo nalonkosi ngegama lenkosi ibe izenzo zakho zijonge kwenye icala ngegama lenkosi ngoba izenzo nazo kufuneka zimeje ngegama lenkosi nokuthetha kwakhe ngegama lenkosi ukuthi nami Nkosi ndiyakuthanda ngegama lenkosi ingathi ndiyakuthanda kodwa ngapha kwenye icala yenza unqamni nomthetho wakho ngegama lenkosi ingathi ndiyakuthanda ngegama lenkosi kodwa ndisaqhubekeka ndisayotya namhlanje ndibalekiswa kuwo ngegama lenkosi mandithi ndiyakuthanda ndibe ndisigcine ndipure ngegama lenkosi into yethu sizinto ukuzigcina pure ngegama lenkosi ukuthi noba kufika ntoni ecaleni ube uyaphepha ngegama lenkosi ifika intombi sesithi I love you ngegama sibe uqoba dibambelele nguYesu ngegama lenkosi ukuzigcina siclean ngegama lenkosi asinamsebenzi mninzi thina ngegama lenkosi kodwa ubuclean bethu ngegama lenkosi ndingachathazela nayinto ngegama lenkosi sohlezi nje sifana ngokogqirha mosithini sinxibe ezimhlophe ngegama lenkosi nomhlophe inkolo yethu ngegama lenkosi usathana ngosifuna usingcolisi siyabona ngosugqirha xa ehamba in the doctor's room ngegama lenkosi esenza noba operation ngegama lenkosi akazuvumelela gazi lichaphazele lento ngegama lenkosi ngegama lenkosi thina singumfana kwiso walanguba imhlophe ngegama lenkosi asifuni into ezasingcolisa ngegama lenkosi ngoba sigade ukuthi le ngubo ithi fika ngegama lenkosi sithi sinikeza kumnikazi wayo ngegama lenkosi ayifumani ngenabala ngegama lenkosi imsebenzi wethu mosithina ngegama lenkosi sinsizwa zavulela amangqina ngegama lenkosi unento ephathisiweyo ngegama lenkosi ezise kule ndawo ngegama lenkosi ungaziyekeli ngegama lenkosi ungayicinizeli ungayicinizeli le ndaba ngegama lenkosi ayo yethu kusho sayo yethu basisherishe ngegama lenkosi nezizwe imessage yakho ozayigqithisa kule ndawo hlezi izawunceda omnye phaa ekoneni ngegama lenkosi hlezi njengoba uyidelile kangaka le message ikhona la mzalwane ebeza ukuphulukana lezinto ngegama lenkosi anqobe ngenxa yale message yakho ngegama lenkosi savulela amangqina ngegama lenkosi amen siyayazi ngos 2 minutes thina ngoba inkonzo yethu imfutshane ngendlela emangalisayo amen akuthi ingoma yazi uqala sizobalekela ulithemba lendalo sizobalekela Amen. Mna anzakuzona namanzi akathi ngingangqala kube ngomso moyo. Alinzi Thixo ngalenzela yini. Ndizofuna uncedo ngam. Unofana nawe ngibanga Thixo ngam. Shall abantu noma ngibethethe. Bantu ngoku nje ngam ngithini Nkosi yami. Amen. Amen.
nezidoubt. But nami ngiyadla uzinikela namalokho. Ngiyibona phambili bakwenzeka ntoni. Hallelujah. Amen. Ndiphakamile nje nabathandekayo ndenza likhwele. Ngelithi igama lenkosi. Amen. Ndithanda ukuthi xa kubizwa abantu abazongqina amandla kaThixo, uba lo Thixo ukuncedile yintoni ekwenza ucinge? Yintoni ekwenza ucabange? Ukuba uhlangule, uyamazi ukuthi uhlangule. Yintoni ecabangisayo? Ngelithi igama lenkosi. Amen. Ndenza likhwele bathandekayo. Xa ungaqhubi mntu uncediwe. Yintoni ibangela uba ucinge akakuncedanga na? Yintoni ibangela uba uthathe iminutes ezithile udicayida? Ngoba kufaye befike namhlanje athi masambe uzawuthini? Ngelithi igama lenkosi. Amen. Ebaye benofika namhlanje ngalona umzuzu uzawucinga na? Kumele man sayincedile le nkosi ikhawuleza ucime. Amen. Kumele sisizwa. Kumele man, kumele sesiyambasada sesi. Kumele xa kucingwa ngensizwa kucingwe ngomntu. Amen. Kumele Amen. Ayethe Nkosi. Ayethe Nkosi. uThixo ukhetha indoda. Mama bethethe. Uthixo ukhetha thina. Ngani madoda? Amen. Abanye
lonke noSunday School wonke nami ngiyazibonga nami ngiphakanyiswa likhwele kube ngento yabe ngathi andimazi noThixo kuthethwa ngaye nami ndiphakame nami uThixo ngithandile ngisengumntwana uThixo nami undenzele ingceba bekho wathi uphakama apho wathi ingceba le ingceba kaThixo ufika noba kuphi akukhaliseki noba ukwiphi situation uThixo uyafika ngexesha lakhe nami ngithandile ndambulela kakhulu uThixo ngithandele imncinci zikhona i-challenges le ngoma abanye bayale abanye bayawela abanye bakhona ke abazowela noThixo zikhona zonke izinto uThixo uzakwenza nami ndibulela uweliswa ngoThixo zikhona zonke izilingo esikolweni zonke izilingo ndingachaza kusezininzi amantombazane intoni azipheli izilingo sono sihlala sikhona kodwa uThixo uzakwenza vuma ukwela noThixo umhlaba lo ayingowethu umhlaba lo akenzelwa ngathina asamsonwa apha sizonquba uThixo nawe mntakaThixo nami ngiphakamisa nje amandla kaThixo anzange uzoncoma anzange uzozincoma mna ngizophakamisa nje uThixo uba ukhona uThixo inkosi nami undikhusela andibile nami uThixo uyandigcina imihla yonke kundlela zami zonke uThixo usandolusile inqaba yakhe isephezu kwempilo yami enhliziyweni yami ngase andiphe ungajiki ikhwele lakhe lihlale likhona enhliziyweni yami bekhona into engiqandayo imihla yonke ngoba zininzi nyani challenges phako sasikolo nakuso ndithi mama ngikhe ngithethe izithethe abantu ndingathi intanga zami phaya zithi xa zibona i-challenges endidibana nazo zamantombazana kuthiwa lo mfowuni ethamsanqa lo ngase ndinguba bendinguwe mna hayi bendizawuthi ndithi uThixo uyandikhusela kodwa kunjalo kukubi kunjalo ndikhumbula into lapha kuma enhlizweni ukuthi kufuneka sohluke singabantwana bakaThixo sizinsizwa ezinoyesu kufuneka sohluke ezweni ilizwe lizawubona uma ukhona umahluko pha nakanjani kufuneka ohlulwe ukuthi lo unoyesu ugcobo likaThixo luzokuhlamba lokutshintsha ungafani nokwezwe ungumuntu ke uzozibona ingathi uyashiyekela okanye kutheni kodwa uThixo uzokukhusela kulapho akubiyele ndekhe nathi ngoba ngigodukela uJune nisiye ekhaya nikhwele enye ngathi i-cab ngiqale wakhwelana ke nikhwele ngemva qha umuntu ongisisi emva kwexesha ngikhwele ikhazi igcwala imoto okay sihambe kakuhle xa sifike eMthatha kufuneka ndehlile athi losizangisela wena mntanami ungcwele wena ndinxibe ijini yami ndinxibe iiteki zami ndinxibe ijezi yami akho nto yecawe ibonakalisa athi lo sisi ungcwele wena lo sisi yabonakala uba mna xa ndimbona ngokwami ngathi akayi ngomntu wecawe kodwa indlela eligama libiza likhulu kakhulu uthi ungcwele wena ndihleke ndisho ndimbonisa iBhayibhile ndimvule lapha ebhakini waba nansi iBhayibhile ndisho ndihleke xa ndifika endlini ibeke kibe ninzi le nothi uThixo we abakhe uzabahlamba uzawuqama sowungafuni uzofuna uThixo so uzibamba wena uzokuhluka uThixo uzokuhlula ungafani noyezo wena uzakuhlamba ukhazimile nomuntu athethe into angayaziyo kodwa kuphaka kuzukiseka amandla kaThixo aphoyo nami ndiyambulela uThixo ngithandileyo ubutsheni bam ndiseyinsizwa nami ethi ntsi ndiseyinsizwa nami esindisiwe ukusindiswa ke ukukhuseleka izinto zikhona ukusinda ke oko nami ndibulela okusindiswa ndiyamethemba uThixo ndiyamkholwa ndiyamethemba uThixo ndiyamkholwa undigcinile kwade kwalapha mna ndizibona ndimdala ngoku ndisoze njike uThixo usazondithwala usazozibonakalisa amen basheshe bahle kaningosingisi
kusale esikhulu ngelihle igama lenkosi amen nami ndayibonga inkosi empilweni yami andenzele inceba igama lenkosi ikhona izinto zasemhlabeni kodwa uThixo wandenzela inceba alibonga igama leso ngibonga uvuso koqala alibonga igama lenkosi into omnye xa ethethe engqina uthi ndibonga ndithendilele alibonga igama lenkosi xa liphakamisa ingubo ingalo yokuqala yaphakama alibonga igama lenkosi kusenjalo akayiva lento waqoma makaphakamise ingalo yesibini alibonga igama lenkosi yaphakama ingalo yesibini uthi ewe ndiyazibona izinto manje ndiphakamisa umlenze uthi ndawuphakamisa umlenze usaphakama alibonga igama lenkosi wayibona yonke lento kodwa uthi mandiphakamisa wesibini umlenze waphakama athi inkosi ndibulela ukuthi onke amalungu omzimba asafunction alibonga igama lenkosi ngoba abantu bayalala avuka umlenze engasebenzi avuka ingalo ingasebenzi avuka umlomo ungakwazi uthetha avuka amehlo evalekile avuka indlebe zingeva kodwa mina ndibonga uThixo ukuthi indlebe zami savulekile amehlo ami savulekile ingalo zami zisasebenza imilenze yami isasebenza ukuthi uThixo ndimcela ukuthi ndiyisebenze inyama yami ndiyisebenze kulami ukuthi ngawo onke amalungu omzimba ndimkhonze ngawo alibonga igama lenkosi ndingasigwagwisi ndingaziboni kubhetere ndingafuni uzibonisa ngabantu kodwa onke amalungu omzimba onke functiona njalo ndimkhonze ngawo onke uThixo alibonga igama lenkosi ndiyayibonga inkosi empilweni yami konke uThixo andenzele kona alibonga igama lenkosi inkulu lento alibonga igama lenkosi ukuthi xa ivukayo ayiphakamisa ingalo ngoba uthi xa uphakamisa ingalo ingaphakami alibonga igama lenkosi uthi ufuna uphakamisa umlenze ungaphakami alibonga igama lenkosi kodwa mina ndithe ndivuka aphakama ingalo yaphakama enye isingalo yesibini waphakama umlenze alibonga igama lenkosi ethetha ukuthi uThixo usasithanda alibonga igama uThixo usenenjongo ngathi phofu uThixo usenenjongo ngami alibonga igama lenkosi ukuthi ndimquqele. This was my first imvuselelo alibonga igama lenkosi yoba ndiphume alibonga igama lenkosi ndiye kwenye i-district okanye ndiye kwenye i-province alibonga igama lenkosi besolo kuhamba umama alibonga igama lenkosi iyanhleka utata uNgodlana ecaweni uthi mama hayi sawuke ndiyekele kunyana ngoku alibonga igama lenkosi ke nguyohambayo alibonga igama yankulu lento alibonga igama lenkosi ngoba wathi utata uSamani ngenye imini eShumayeli eseketheni wathi esidinga abantu ukuthi ngoku kudala thina siyiphethe iBayton sidlulisele alibonga igama lenkosi yankulu lento ukuthi Nkosi ngicela undenze ndibe ngulonto ozothatha iBayton abaleke nayo alibonga igama lenkosi izinsizwa namhlanje alibonga igama lenkosi masivume uthatha iBayton alibonga igama lenkosi kodwa le Bayton asizuyithatha singayilungelanga ngoba sizayiwisa alibonga igama lenkosi xa sibalekayo ku-race uyifumana iBayton ungayilindelanga iyawa alibonga igama lenkosi funeka uphinde ujike uyayiqola sayashiywa ke ngoku alibonga igama lenkosi ndiyamcela uThixo konke okwenzekayo ezasemhlabeni uthi otata xa beyidlulisa iBayton bayidlulise siyilindele alibonga igama lenkosi ngoba ayizuphelela kubo izawudlula ize kuthi uthi utata uElini makayithetha ngazonibetho mama Nkosi yami ayeba ngoyithetha lena okay ayithetha uthi lapha makayithetha uthi omama akufanelanga babame epulpit bashumayela alibonga igama lenkosi ayinindve kahle alibonga igama lenkosi uthi nabo abantu abakusuppose bayashumela okanye bamisa ibandla alibonga igama lenkosi into enzama uyithetha ukuthi mandikulungele alibonga igama lenkosi ngoba akuzuphelela apha siyasuka nathi pha siza kule ndawo alibonga igama lenkosi kodwa sizukwazi usuka pha size apha singayilungelanga le ndawo alibonga igama lenkosi nomama nabo ngokunjalo bazayidlulisela kwintombi nosisi abazukwazi uyifumana iBayton bengayilungelanga alibonga igama lenkosi edingakala ukuthi utata sasekayithetha uthi fondini ihlazi inyama alibonga igama lenkosi icela inyama alibonga igama ungafuni uhlala nayo ube yikhabhathi kaSathana alibonga igama lenkosi uthi ihlaze ithi noba iyavuka uthi ndixela alibonga igama lenkosi ithi noba iyavuka uthi ndixela alibonga igama lenkosi ngoba inyama iyavuka kodwa ithi ndixela alibonga uyicela inyama uthi xa ithetha uthi utata usaseyizolo uthi yabona if iyaqala ukuthi uthi ngiyenhlambulukeni qandi kuzilela ukudla alibonga igama lenkosi ngoba ezo zinto zithu iyazoyika inyama alibonga igama lenkosi uyicela ukuyihlazisa iyayoyika inyama lonto ukuyizilela ukudla iyayoyika inyama lonto ithi noba seyifuna uphakama ubize izinto izobuya umva
alibonke igama likaYesu ndithandaza ukuthi uThixo andipha amandla ukuthi ndingamdanisi. Okugqibela ndingafuni uzibonisa ngabantu ngoba imistake yethu thina sesifuna ukuthi siimpress abantu. Alibonke igama likaYesu sifuna ube bahle phambi kwabantu. Alibonke igama likaYesu halo mfana uyahlabelela kwathini kodwa behind the back. Alibonke igama likaYesu icloset yami akuthethwa yonke lento kodwa ndamcela uThixo ukuthi icloset yami ingqinelana nalento ndime apha. Alibonke igama likaYesu if ndithi uYesu inkosi apha nabi icloset yami ndithi uYesu inkosi. Alibonke igama likaYesu ndihlala eSamora i-gunshot zitsho every day. Alibonke igama likaYesu akho kusinda akho singabalekela khona kodwa uthi umhlabelo sobalekela kuye. Alibonke igama likaYesu ndiyamcela nje uThixo nami ndisengumntwana lebhayithoni vele yankulu kum ukuthi ndiyilungele ndiyilindele ibhayithoni ngoba anytime. Alibonke igama likaYesu otata uChiliza bayihambisa ibhayithoni otamkhulu uyiba bayidlulisa ibhayithoni bayadlula. Alibonke igama likaYesu uzolinde ukuthi thina siyithathe le bhayithoni. Alibonke igama likaYesu ekufuneka ukuthi sihlale siready sizinsizwa. Alibonke igama likaYesu abazuthatha otata bayinika intombi. Alibonke igama likaYesu bayinika osisi bazoyinika thina. Alibonke igama likaYesu odingakala ukuthi siyilungele sihlambulukele. Alibonke igama likaYesu ngoba singayilungela bha singayihlambulukeli. Alibonke igama likaYesu ndiyamcela ukuthi ndiyihlambulukele lento. Alibonke igama likaYesu osisi bathethile bathi singayidanisi lento ungayithathi into yabantu udlale ngayo. Uthi umakhulu mashikota azohlala phansi uthi ungcono ulibeke phansi nobulifamfatha. Alibonke igama likaYesu ngcono udlule ulibeke phansi nobudlale ngalo. Ngcono ulibeke phansi uyeka abantu bayo bayenze into yabo ungadlali ngayo ngeNkosi ngegama likaYesu. Mama futhi sibambe Samsuhlale sifutha Mama futhi sibande sihlale sifutha Mama futhi nami ndime ngapha ndizobonga amandla kaThixo. Ndithe sahleli phaa esitulweni kwakho into ethi kunini uzihambe endivuselela umane bangumbukeli unani namhlanje kwabonge lamandla Thixo nenzele izinto ezinkulu udwale ndithwale ndibambe ngesandla kodwa kunani uke ndibonge nami namhlanje ndithi ndidikiwe ndizombonga ndale ndenze ndiyacela uThixo uzanipha amandla Thixo ndimbalekele ngihambela uba yibhawu ke beyibhawu kaThixo asiseketheni Thixo uzanipha amandla ngithengishele ezinye insizwa nami ngisebenzele uThixo ndibonakala abantu ndibalekele uThixo kuba ayikho into endifunikeza ngosatisfy ufuna usatisfy uThixo get much kuye kunini ndenzele izinto uThixo azabe nami ke namanithwala ezintweni seyendithwele ukuthi kube lapha ndibulela koma ndenzele kona uThixo mkhulu akafanisi yena akekho njena njengathi Monika yona
Yesu Kristu. Nama namazwi amaninzi ezenzelayo. Kodwa agcwele nje ukuthi Nkosi ndiyabonga. Ngicela ukuthathe umuntu ofana nami. Hayi akuthiwa ufanele izulu. Ndiyabulela somama. Ndiye ndithi ngamanye amaxesha uba uThixo mhlambe bendichole ndiselula nyana mhlambe ngeke ndikude. Kodwa kuphinde kube khona into uThixo uthandile kube nje. Kodwa ukuzenze ndiyabalikho elinye ngeke. Nami ngicela imithandazo ngasele ndingapheleli kuwe. Kwazi uba ndiyifakaze kwabanye abantu. Amen. Namdumezwe apha ndiphakanyiswa kuba le nto nam ndiyinsizwa egcine nguYesu. Ayikho nje into ndiphethe kodwa ndiphethe uYesu ondigcinileyo. uYesu uyakwazi umgcina umntu omtsha, umntu oyinsizwa ofana nam ugcinwe nguYesu. Ayikho nje into ndiphilelayo kodwa ndiphilela uYesu ondigcinileyo. Mna ndikhulela kuSunday school. Njengoba ndikhula kuSunday school iimvuselelo ndizihambile zonke iimvuselelo kwaye ke njengoba ndihamba zonke iimvuselelo iindlebe zam endizivalile for uYesu. Imane ukubeka uYesu uyavulwe ngendlela zonke. Njengoba ndilapha emvuselelweni ndibe ndiyiva le nto ibengena le nto ndiyive le nto ibengena kodwa ndithi into yokuphuma ngaphandle ndishiye apha ngaphakathi le nto ndingahambi nayo le nto. Kodwa ke ndiye ezivuselelweni njengoba kubeka emvuselelweni kuyabeka uba uThixo umthathe kubizwe nabafuna ukwamkela uYesu baze ngaphambili. Le nto ithi seyingenile indlebe zam zingayifuni le nto, impilo yami ingayifuni le nto, kuba impilo yam ndiyibambe ngokwam. Njengoba ndihlabelelo impilo yam ngoku ndiyinikela kuYehova uba nguye olawula impilo yam. Impilo yam ndizamile uyibamba ngokwam, ndizihambela ngokwam, kodwa loo nto akhange ndibeke benefits. Kodwa ngoku xa sendiyibeke kuKristu ndiyawubona umahluko. Njengoba impilo yam elizibombele ngokwam endixelele uba ndizoba nguClever ndizama uzihambela ngendlela endifuna uzihambela ngazo. Kodwa yena uYehova likhona ilizwi kuYobhi elisithi uYehova uyathetha nomntu ngendlela zonke kodwa umntu akayeva umntu. Uyabeka uYehova ngezwi lakhe athethe nangamaphupha kodwa umntu akeva umntu. Namntu loo mntu ebengeva kodwa uYehova ufika ngenye imini wasothetha nawe ngephupha. Njengoba sekuthiwa uYehova uyathetha nomntu kuthethwa kuyayithethwa indaba kaThixo. Uyifake izama ufake nangomthandazo. Utatanga umuntu oyithanda uvuka ekuseni, avuke ekuseni kakhulu athandaze. Njengoba ndithandaza ahambe uyongena nakwethu room athandazele kwathina. Njengoba ezokuthandazela kwathina kanti khona into efakwayo kwapha kuthi. Njengoba nje lento ifakwa kuthi liyazi ixesha loba le mbewu ifakwayo kuthule yona kuvela ingqambu. Kanti le ingqambu yafike kum ngephupha. Ngathi ke imini lele inyani yayithanda ubekwa kakhulu Sunday school. Inyani yayithanda ubekwa kakhulu ebatheni nakumvuselele kubekwe kakhulu nyani ke ngoku. Njengoba nje ibekwe inyani mina ndiyifuna inyani. Njengoba nje lele ke imini ndiyaphupha kanti uphupha. Ndiphupha umoya wami uphuma ndiyaphupha ngisifa. Njengoba nje ndibona ndiphupha ndiyasibona ispirit senyuka ispirit umzimba lo ujonge apha ezantsi umzimba. Njengoba nje unyuka uspirit sam ndiyafayitha uba ndiphinde kubuye apha komzimba kuba inyani igcwele apha kungaphakathi. Akho nto ndingayaziyo enkonzo igcwele yonke inyani apha kungaphakathi. Njengoba nje ndisiywe ndizazi apho ndiyakhola ndiyesogweni. Ayikho indawo ezindiya kuyo indlela bendiyiphila apha emhlabeni bendiphila noSathane. Kodwa ndathi ndizama ukulwa kanti ixesha lonke ndiyaphupha. Xa liphakama ndisephupheni ndiyavuya uba ndisephupheni. Njengoba ndisephupheni ndileqa ngokubaleka ndiyofuna le nto bendikade ndingayifuni. Yonke le nto bendandithetha ndiqoma ayifanelanga. Yonke le nto bendithetha ndiqoma mna ndifuni ayifanelanga mna inabantu bayo kanti nami ndifanele. Usindiyisolelo kwabantu bonke nam nodwa ufika la kum uThixo sezombalekela. Ebunsizweni bam uThixo sezombalekela. Haleluya. Haleluya. Bulisa umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Bulisa
otata bonke ndifundisa oomama ndifundisa uSunday School ngegama lenkosi. Igama lami nguYibanathi nqa lizazisa. Ndiphuma ngapha umhlaba ocomvayo kwilali ekuthiwa kuNobhoko. Amen. Nami ndihleli pha ndiqala ndiqonda ukuba ndihleli pha ndiyayikhona nje nami into endijisayo manke ndiphakama. Amen. Ke mna-ke mna ndiphuma kwikhaya elisindisiweyo nabazali bam bakholiwe bobabili. Amen. But ke utata yena uyafika kule nto yokhola udalanga ukholo sandofika ngongumama umntu okudala okholo. But ndathiwe igama kuthiwa nguYibanathi nje xa isithi umama uthi wava umntu okuthiwa nguYibanathi ebethi ikibhuka aqonda esho umntanam ndifuna bekumfundisa. Amen. Yena utata ke engakhula nokholo utata engekazi kwa into edibene necawa. Amen. Kodwa ke engabhikiselanga kude apho icawa ingena endlini uthandaza athi nathi siqhutyele enkonzweni nami ndikhulele enkonzweni. Amen. Qha ke into ebangelwa ndiphakame phaa phantsi nami ndizapha ngaphambili ndiyeva abantu bayabeka. Qha ke nami kudala ndifuna ukuphakama phaa qha ndithi xa abantu bazawuthi apha ngaphambili mhlawumbi ndikhohlakele okanye mhlawumbi okanye nditheni. Yena ndiyafuna nyhani ungena apha ngaphakathi. Qha ke ngoku ingxaki ngoku ndiyena amanye amazwi ewaqinisa ngawalasisi latsho yathi siye sizenze bahle phi abakotata nabomama nabazalwane bonke sisenze bahle. Asiphuma ke ngoku phaa ngaphandle siphume sokwenza izinto zethu. Amen. Phana ke laluzini phana ke phelalini ke kwafika ulaluzi utata mangani sokungena inkozo nenkonzo iyangenela lapha endlini lapha ezantsi. Wake ngowavela. Okay, njengoba lenkonzo imane ingena lapha endlini lapha phezulu imane ingena lapha endlini and umuntu odla ngosebenza notata ke ngoku. Yena ndakhe ndayibamba nje ivekana nje zithira ndayiva yona iyasebenza. Yiva ndayiva. Abangani bami ke ngoku manje ndidibana nabo kumane usitshiyo bayandafa kuba ngumuntu onjani. So xa manje ndidibana nabo manje usitshiyo kuthiwa owa umlilo wendiza lozovutha. And futhi yaba yiveki nje kuyesibili iveki ndaphinda lidyumbu phakathi kwabo lapha. Qha ke ngoku into phaa kube ndiye ndiyibona uba asekuncokolwa nje kuhliwa kumani kuthi siba into ekuncedayo wena kuba zange oluke ngecawa ke ngoku walapha ecango yethu enetswaleni uba wena uba woluka isintu ngoku siyakwazi ke wena noba ungaya kuloo cawa yakho uye uphinde ubuze abaphakathi kwenu. Amen. And ke ngoku bazalwane into endicela nje imithandazo manje ngase ngiphume phaa kubo kuba enkonzweni ndiyayo enkonzweni xa ndiphume enkonzweni ndiphinde ndiyo lidyumbu babahle kwabo. Ixesha liyahamba ke ngoku and ndikhulele kuyo inkonzo ndiyayazi. Andizubaphi ndibeka Amangasi abaphathi bonke ndibulise kubantu abatsha malunga igama lenkosi ndibulise komama abathandekayo egameni lenkosi. Amen. Nami ndisathi namandazi ukuthi ndifike njani kule ndawo ndifike njani kule minyakana malunga igama lenkosi bathandekayo. Ndiyachukumiseka kakhulu ndiyachukunyiswa ngosisi malunga igama lenkosi. Haleluya malunga igama lenkosi. Haleluya. Kaloku bathandekayo isibe ngathi lento yokuba single and virgin tontoni yeyosisi. Haleluya. Malunga igama lenkosi isibe ngathi yeyosisi bodwa. Ingathi insizwa zona akufanelekanga into yoba zike zibe ngcwele nje nazo zike zingazani namantombi. Malunga igama lenkosi. Haleluya. Njengoba kuthiwa angazani nandoda ningazani namantombi. Malunga nami bathandeka ndingomnye wahlangulwayo. Kuthi thina ke bafana sikhula phansi ngale kobhuti bethu kokufana bafuneka uqale wazi intombi iqala futhi xa unentombi enye ubona intoba haleluya awuyonto sikhula phansi kwalo mimoya. Ngabonga igama lenkosi. Kodwa bathandekayo ndibulela uJehova owayinceda neyami impilo ndingekazana nje.
Malibonke igama lenkosi. Ayithetha ukuthi xa ngumfana funeka uqale ube ne-experiences ukuze malibonke igama lenkosi awukuve nomfana ufike ethetha ngaloo nto ingathi lihlazo. Kodwa ke ndikhumbula uJosefa mna wafika umama Potifaro. Malibonke igama lenkosi. Wafika umama Potifaro wamleqa. Hallelujah. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Emfuna malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Insizwe yayingcwele. Insizwe yayisigcinile. Insizwe yayingafuni uzingcolisa naye. Yafika abathandekayo wamleqa baba ibhanti zakhe. Wayishiya ibhanti umfana. Ono Yesu malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Wayishiya ibhanti. Wabanjwa wenza yonke into kodwa ebugcinile ubungcwele. Hallelujah. Bokungazani na mbugcingileyo. Yeyethu nathi izinsizwa lendaba. Malibonke igama ndihlabeka kabuhlungu, manje ndihlabeka kabuhlungu. Phakama lo uthi ndiyahlabeka ingathi nathi eyethu madoda. Uthi singazani nantombi. Malibonke nami ngomnye bathandekayo. Hallelujah ngazani nanto andizani nantombi nje. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Ndingumuntu ozithandela izolo lifundayo. Njalo nje malibonke igama lenkosi. Akho mpendulo enginokuphendula ngayo. Yabona xa uthi uzonda-attack. Akho mpendulo. Sendithetha ke ngoku generally emsebenzini bathandekayo ndishumayela kakhulu pha emsebenzini. Ndingumfundisi pha emsebenzini. Amen malibonke igama lenkosi. Ndingumfundisi kakhulu. Ndisikelelwa ke ngoku ngoLwesithathu uba ndivale emsebenzini. Hallelujah. Ndilungiselela uzemvuselweni ndiyasikeleleka ke. Le patient xa ndiphuma ngemoto ithi le patient mfundisi ndiyacela kandincede to bathandekayo akho nto angayibekanga ngobomi bakhe. Uyahlupheka walila inyembezi. Yamshiya namazwi ndathi ndibheke emvuselelweni e-Eastern Cape malibonke igama lenkosi. Ndiza kuthandazisa. Hale uThixo akuncede malibonke igama lenkosi. Ndizama ukuthi bathandekayo nathi siyagcina. Nathi sifuneke sibe ngcwele. Afunekanga uqale hale ndisandimemezela nakwezinye insizwe. Awuqali phaa. Awuqali experiences. Malibonke igama lenkosi. Hale ndidla ngothi ke xa ndithetha bathandekayo ndithi xa ndithetha nezinye insizwa noba kusemsebenzini noba security ndiyajula nje. Ndikhale ndithi unkosikazi kabani lo uzawufuneka uyozidla ngaye. Awu. Hallelujah. Yazi kufuneka uzirespecte. Urespecte nomnye umuntu. Ndirespecta mna kodwa ndirespecte nomnye usisi. Malibonke igama lenkosi. Bathandekazi izinto zami endiziphilisa ngazezo ukuthi awuqali ngathi makufundiswe insizwa nazo. Ngiqale ukufundiswa yafundiswa intombi. Makufundiswe nensizwe ezi ukuthi awusuki nje uyobhadeka nje intombi nawusuke uyobamba nje manje. Malibonke igama lenkosi. Into efuneke lena iphile kuyo. Hallelujah malibonke igama lenkosi. Andisuki nje ndiyamhlonipha la sisi. Ndiyamhlonipha la sisi andimazi. Noba mhle uthini ke. Noba inyama ithini ke yona. Kodwa ndiyamhlonipha la sisi. Kufuneka iqala apha kumle. Hale nensizwa nazo ziyaphila ubungcwele. Nensizwa nazo afunekanga ziqale ziyolala zithi. Ibuye seyithetha inamlele apha. Ibuye seyithetha into yoba abantu kwathi. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah bathandekayo. Kusekuhle kusemnandi ukukholwa. Ubungcwele buyaphilwa. Aqala bazonweni qala. Hallelujah le nto ingathi yosisi nathi izinsizwa. Ngegama lenkosi. Amen. Sabiza brother wethu brother Mikhulu Zothe asiphe isifundo ngehle igama lenkosi. Khawuthi ngoba. Kwazekwa mndandeka nana. Hey!
esayiphethe ngempilo yami esayifihlile. Nami zawonto ifundo sasifumana mhlawumbe sithetha nge-silver badge. Ngumthi onto oqinileyo, ngumthi onto ba-forest. Uqinile lo mthi, wakufika imimoya, imvula, izikhukhula, akanyakazi lo mthi, ilala nje aphinde avuke. Nathi ke ndibheka kuthi ukuba xa zifika izilingo masingahluthwa zizilingo, masizikhabe. Amen. Bayayolwa baxolelani. It's just a cherry on top. Kodwa eyona nto siyizileyo elizwi likaThixo ngegama lenkosi. Lizothi vula inhliziyo yakho ngegama lenkosi. Icacile ukuthi uyakwazi uyivala indlebe ngegama lenkosi. Ukuthi noma kuyathetha izwi likaThixo. Uqonda uba hayi ayizozama izinto ngegama lenkosi. Kodwa uthi wavula indlebe ngoku ngegama lenkosi. Ipokotho zakho masibe yi-2 ngegama lenkosi. Enye ivaleke ngegama lenkosi, enye ibe ngathi ikhazikile ngegama lenkosi. Xa kuthethwa into ezakhayo ngegama lenkosi, hlohla kule ingakhazukanga ngegama lenkosi. Faka kuvimba wakho lo ungakhazukanga ngegama lenkosi. Ezezinye uba uyazibona asisundakha apha kule nkolo yami ngegama lenkosi, awufake kule ikhazikayo ngegama lenkosi. Ngoba xa ufake kule ikhazikayo uzawuthi noba uyahamba indlela awuzuyikhumbula kwalanti imdaka ebithethekile ngegama lenkosi, ngoba wakhe kabili ngegama lenkosi. Le ingakufanelanga ifaka phi kule ikhazikayo ngegama lenkosi, le ifaneleyo ngegama lenkosi efaka kule igcinayo ngegama lenkosi. Nawe gcina ngegama lenkosi ezikufaneleyo eziza kusa umgama omde ngegama lenkosi. Sayezwini likaThixo ngiyabona insizwa bezithe 2 minutes ngegama lenkosi, ngoba sise 30 minutes ngoku. Umshumayeli ke noba angayitsali hour ke usexesheni lakhe ngegama lenkosi, ngoba say 30 minutes esisebenzisileyo ngegama lenkosi. Ubrother Slolo uzazosipha izwi lenkosi. Khulumela midilele baba, khulumela midilele Baba,
sekuthatha umongameli othandabona omama ulutsha uSunday School ngelihle amen ngubrother Flolo usekethe yalapha eMdantsane amen ngelihle igama lenkosi amen siyambulela abathandekayo uThixo ondithweleyo suka kusekethe la kuNobhokhwe amen ukuthi kusandibeke kwelisekethe ngiyakholwa ke ngusomandla ondibekileyo kwelisekethe uThixo unezongo ke andibekele yona kwelisekethe nami kufuneke ndisondele kakhulu apha kuye ndizamvakashi uthi ithi ingoma ikhuluma nami ndilalele so awukwazi ulalela uhleli phaa kude awuzumva sondela apha kuye so that you don't miss the instruction because zikhona instructions uThixo azinikayo sekushunyayelwe kakhulu bathandekayo endimelayo nje mina khaphu bandikhona ku program bazalwane yenzani lebithethwa abogquba lihlale phansi manithathi awari hayi kodwa i-awari inkulu kakhulu ndithetha sendithetha nemngafuni uzithetha very big awari for me it's just few minutes amen because ndinento ethi nabathandekayo sekushunyayelwe sesivile zonke izinto ngoku make sithathe istep siyozama ko level ukuthi babeke kuyo unganqameli kukhona ukutya okushiyeneyo apha amen ngolihleli phansi phandle ndiyayikuvoka ukutya kumandilivarishwa apha manje kudilivarishwa i-breakfast enemilk wena mntu usafikayo ke apha itya imilk le ikhona ke nomngqusho obekwayo umngqusho ke ubekelwa aba sekudala bekhona kodwa ke ayithi loo nto awuzukutya nawe uzawutya kodwa ke wait qala ngebisi kuqala so that because kaloku awuzukwazi udigesta uma utya umngqusho uzakubona ubuyumva amen naxa sibetha apha isona amen ngumuntu ke odla ngosithanda usibetha isona amen ibakhathazele into abanye abantu bathi asusibetha kakhulu isona how can you defend into engiyo yakho because ayisosakho sikulewo sihlasela aba bantu but wena ngokubaleka uyakwela cala uyabadefenda so we are going to be defeated amen so masijonge ke naxa sidubula kha kunesigade kuba noko xa ndidubula lo mntu akayazi ukuba lutshaba oluya so mangamnika umngqusho makaqale ngemilk iqala xebo mfumana i-nutrients ke ngoku ndimane nawe ke mzalwane sixelele ukuthi wena awuzukhula ngokutya imingqusho uzawuqala ngemilk kodwa wena apho ujonge khona kuyotya umngqusho siyambulela abathandekayo kakhulu uThixo senditshilo ndathi ndizaba mfutshane kakhulu kodwa njengoba ndizaba mfutshane it doesn't mean into uThixo ebeyenza apha incinci andiyithobi amen andiyithobi kodwa endizokumela nje bathandekayo le nto siyithethe inkolo bathandekayo ukuze ibe nee-results funeke siqale nesiyenze uYesu abo bazawukwazi uxhamla ubomi obungaphakathi ngabo bevilizwi balenze ngithandile xa introducer apha amen umzalwane besemsela amen esithi yonke enye into engezelo eyona ingamandla kukuzovilizwi amen kodwa ke mina ndingeza nje kulaa nto bethi ukuzovilizwi ndithi ukuzokuliva nokulenza amen into yokwenza wehluke emzalwane ehlabathini kukwenzizwe more than ukuliva baninzi abantu abavelisa ndikube ubona uba lo mntu ingathi akalivanga ilizwi umntu xa ethetha uqomba waliva nyhani ilizwi because zinamandla ezinto azithethayo apha zinkulu zithupha so ubone ke ngokuba lo mntu ulivile ilizwi is fine but khange azinike experience ithuba lokulenza amen sesilapha nje bathandekayo nami sengifike kwelisekethe zonke izinto seziqhubeka amen ndifike kusetyenzwa apha bathandekayo amen ndayivuyela loo nto amen ndathi nami ndizawuzeka emzekweni it doesn't mean ke bathandekayo xa usebenza awuzulindwa in fact mina sendide ndayiqaphela lena ibuke wamsebenzela uThixo kukhona into ezawulandela i-confirmation yoba work is done amen le Bible ndiyiphetheyo yam
iBhayibhile yami ithathwa ngamapharapara. Bavele babethi first remoto bathatha iBhayibhile bathatha ubhaka bacima kukho i-laptop kanti kukhona iBhayibhile kusayidi lapho laptop mhlawumbe nemoto bebeyithathile cha kule ndawo bengikuyo ndiye isiba lihleli ku-empty so ndanento yokuthi hayi ayikhawulezi uyikhiphe ipetrol zayani phinde ndibuye so ndapaka-ke kwindawo edangerous mhlawumbe befuna uyiba but babona uba asuzufika asuzuba because ndizama ungena kwezi garaji zigcwele kade ndafika isiba lisithi empty ndathi hayi ndizawuhlinhle ndizawuphinda ndibuye ngolisithi empty so lafika ipharapara labomba ngoba into ababa ndithi mhlawumbe befuna uthatha imoto imali ikhona kayithathanga ufikile wabomba i-empty le moto so uzenjani kwalo muntu ngemoto e-empty izandibambisa le moto so akleva kamapharapara ngendlela yawo acinga uba akazuba imoto ezambambisa uyafana mos uba uzisentrongweni bayithatha le moto makayiyeke so ndabulela ke uthixo indlela andisinise ngayo ndiyabulela bathandekayo ndizawucela ke bibungqina nje bam endiphakamisayo oko ngoba yonke loo nto yenzeka emveni koba besiyoshumayela esikolweni amen nalapha bawuvala umlomo bathandekayo abantu abatsha ngoba le nto siyiphetheyo bathandekayo more than sikhona singaphakathi kodwa ngumnatha wokuhlangula abanye abantu thina silizwelwe ukuba sizosebenza uthixo indlela akubiza ngayo mzalwane uyamangalisa cha abanye abantu bayayimisisha kulaa ndawo yokufuna ukunconya ndaqonda ayiyangehlula into yokufuna ukunconya because uba namhlanje uzandiphakamisa ngomzumthoba andisiyeke amen mandizame amen ndizawukwehluleka apha ekuzameni khawuzame undikhuthaze uremembe into yobana le nto siyenzayo ndiyam ndiyenzile uba bendiyenzela mna bendingazutrayisha noyitrayisha le nto amen because ndisenditshinga ukuthi le nto iyalingwa kodwa noba silingwa but the price is too big besitsho umzalwane besithumayela phaa wathi noba ubulingwa the price is too big amen ngelihle igama lenkosi so noba ke ukulingwa is just a minor amen kodwa thina into esiyifunayo kuba siyibambe le price so ukhona uzazi uthunyiwe ndiyakule nto ithi ke uthixo xa ekuza kuthuma amen uyakubiza uthixo afika kuthuma emveni kobe kuthumile aphinde asebenze ngokwakhe yena himself ungasebenzi wena mntu ebekubizile ubizosebenza phinde ufana noba uba umzala angakuthuma athi ambopheka kodwa afika akhokhele ngaphambili afika pheke kodwa uthe amopheka so nam ndibone loo nto bathandekayo mna ndidla ngothi I amount to nothing amen kodwa umthandazo endinawo nguwo lo wenza izinto zenzeke hamba sithe xa siphuma apha esikolweni hayi baphuma kunconywana kodwa handishumayele kandicule handitini oko belisonizandla because uthixo ngelinye ixesha uba ungadanga ukunconywa uthixo uzakwenza nje into yoba uzibhabhese unqono because uyayazi uba you will not even take sayithatha njani into yoba ndingonywana ingasebenzanga zabe ndingenanyani mosuba ndithi hayi ndisebenzile ndibe ndingakhali ndenze nenye into iphinde ibuyela kuthixo yonke lo uba uthixo usebenzile amen simbonile kuthixo sendilapha nje mzalwane mandithethe nje amazwi ambalwa senzawuhlala phantsi amen mzalwane izalwa kuprofetha ngaphakathi amen profetha sendibekwe apha nje mna ndisuka kulani nje incinci nobhoko amen ndishumayela apha ndiyazi yonke imizi amen ndiyazi nenhliziyo ezithambileyo nezikhulu amen kodwa uthixo uzondibeka apha emdantsane xa ndifika apha hayi ndafika nakonza izawuprofetha amen nditshintshe le thundi ndithi umdantsane mncinci kakhulu amen noba ngoba ngaphakathi ndizelwe kuprofetha amen ukuzibona izinto zisenzeka mzalwane profetha uba benexesha benzawushumayela ngoyezekile amen kwathiwa makaprofetha isimo sitshintshe amen wena unikezwe ii-tools uyesu himself kuthiwa wengumthweni so wena okwazi ii-building ezinowakhiwa nguyesu abazazi nobantle kakhulu because uthixo uyesu welichule amen welichule wengenzi namhlanje noba befundile benabo ubuchule but ziyakwazi urejectwa izinto zabo kuthiwa ezuma le amen ayichithwe kodwa uyesu weye himself so wena sowumamkela uyesu umamkela neento zakhe umamkela nobuchule bakhe ngokwaaprofetha cha uyesu amamkeleyo wena akacaci kuwe amen because uba ebecaca ngoprofetha
awukhilekelwanga ukuba ukuze utshintshe izinto kuzawufika wena. Awukhilekelwanga ukuze uguquka abantu kuzawufika wena. Kukhona abantu noba bazikuxelela ngokukholwa nje kwakho bayakwazi ukuthi inkolo yabo bayimejarishe ngawo ukuze azibone ukuthi umuntu sakholwa kahle aqala ajonge wena aqala abone ukuthi ubani nobani akazithethezi uyazithethezi nami ndiyazithethezi azithethayo naye ukuthi uthi ngise-right cha wena ube uphuka kungazithethi nezifamba uyazithetha. Amen. Kanti umuntu uziconfirma ngento erong esonakaliswa nguwe wena mntu uzibizele igama likaThixo. Amen. Ngicela siye phaa kuYohane chapter 3 verse 17. Inamandla iyaphila lento ivalele ngaphakathi kimi. Inamandla isifundo senkosi uncwadi kaYohane chapter 3 verse 17. Verse 17. Kuba uThixo akamthumanga unyana wakhe ehlabathini ukuze aligwebe ihlabathi. Wamthuma ukuze ihlabathi lisindiswe ngaye. Verse 18. Lowo ukholwayo kuye akagwetywa, ke lowo ungakholwayo uselegwetyiwe ngokuba engakholwanga kwigama lonyana okuphela kwamzeleyo uThixo. Verse 19. Ke kaloku umgwebo nguwo lo ukuba ukhanyiso lufikile ehlabathini, baza abantu bathanda ubumnyama ngaphezu kokhanyiso kuba imisebenzi yabo ingendawo. Verse 20. Kuba bonke abenza okubi bayaluthiya ukhanyiso, bangezi elukhanyisweni ukuze imisebenzi yabo ingohlwaywa. Ke lowo uyenzayo inyaniso uyeza elukhanyisweni ukuze imisebenzi yakhe ibonakaliswe ngokuba usetyenzelwe kuThixo. Amen. Izwi lakho linguwe, izwi lakho liyaphila. Moya oyingcwele siyaphila ngalo, lisisibane liyasiqondisa kaze lihle lingawa amadoda. Moya oyingcwele asiqondisa indlela, ngaphandle kwalizwi lakho sihambe kumnyameni kaze lihle. Naku ukhanya kwezwi lakho ithi chapha phezulu kwempilo zethu, ukhanya kwezwi lakho. Moya oyingcwele ithi Nkosi silenze lingathethwa nje kodwa silive silenze. Naku umkhonzi wakho umile phambi kwethu ithi chapha phezulu kwakhe. Uthi uJeremiah nawo amazwi kodwa uthi uYesu uzafaka amazwi ami emlonyeni wakho. Nanku umlomo womntwana wakho, faka amazwi akho sive wena, singamva yena, singamboni. Tshintsha impilo zethu ngamazwi aphuma emlonyeni wakho. Ngaye Jehova siyakholwa uThixo ophilayo ngegama lenkosi. Amen. Siyabulela bathandekayo, sentshilo bathandekayo, ambokwenza inyaniso. Apho sifunda khona bathandekayo, uYesu uthunyiwe. Amen. Ukuze azolisindisa ihlabathi. Amen. Sizibiza ukuthi sisindisiwe because sihlanguliwe. Amen. Ukungcina kubekiwe apha abazalwane bebeke ukuthi uThixo ndibone ndihlangula phana phaya. Ithi kodwa le verse sifunda kuyo, lowo uyenzayo inyaniso. Amen. Ufikile lukhanyiselweni. Amen. Uba ukayenzi le inyaniso inkolo bathandekayo. Uba ukayenzi inkolo ukafika enyanisweni. Amen.
uyakhangela inyaniso, amen. Kodwa ubuyaqalisa ukuthi step uyenze inkolo ufikile enyanisweni, amen. Lento bathandekayo ndla ngokuthi xa ndibeka ayikho nzima lento, amen. Abo sifunda khona bathandekayo kuthiwa yenza inyaniso ukufuna ufike ekhanyeni, amen. Thina sikhangela inyaniso, amen. Ngoku siyazi, amen. Awukhe ukhangela njani into yaziyo, amen. Because awuxakeki uzawuyenza njani, amen. That's the reason yoba uthi uyayikhangela. You are just delaying nje ukuthi step forward, amen. Uthi Yesu xa ethela abathandekayo nasi isivuno sininzi abekho abantu abazawuvuna, amen. Because abantu abazawuvuna abakho available. Akathi uYesu uba akho chance yoba ungavuna okanye asivuthwanga isivuno, kodwa abantu abazawuvuna abekho available, amen. Ngulowo une-doubt, amen. Ngulowo uyathandabuza, amen. Mthandi ubungqina abathandekayo xa unayo intshisakalo yokungqina tsibaqala sujonga uba ubani uphakamile na okanye akaphakamanga, tsibaqala suhamba ngakwamehlo abantu, amen. Yiya ngokwakho, amen. Ukhona umzalwane endifike naye ke namhlanje, amen. Ukwapha esikolweni ngoku ndimkhuthazile ke phaa ndathi uzawufika kukho ntanga bakho. Unfortunately xa ifika apha akho nomnye kulaa age group yakhe, so uyandikweta ke ngokuba apha abantu kuthetha. So nam ngoba yokuthi funyenwe ke ngokulanyani yam bendicinga uba ndinayo, because the reality of the matter akekho ntanga bakho. Ndimkweta phaa ndimkweta lapha phandle ngoba mandiyomkonsola ndithi no, uyazi uba bazawuvela phi, bazawufuma apha nguwe ozawubashumayeza. The assignment that is given to you. Don't blame me, blame yourself, amen. Mina ndiyenzile yami ndakunema weza nawe, amen. Mhlawumbi ke bendingazuthi ndiyenzanga noba bendikunemile weza. Sudinwa mthandekayo othandekayo ngokwenzinyaniso kaThixo, amen. Sudinwa yenza. La ngothi xa ndinephayela indishumayela njengoba nibangaka nje apha you are more than 1,000, but andike ndibe ne-feeling yoba ukhona umuntu enzathi xa ndishumayela apha ngaguquki. Niguquke nonke ngelithi igama lenkosi, futhi nisindiswe nonke apha, nizawusindiswa nonke, amen. Ngoba andiyazi uba umuntu ongazulikhetha izulu sikhethelani isoko, ngoba kuthiwa le nto isezandleni zethu. Ukhala ngokulingwa, sinikwa amacebo okunqoba ukulingwa apho. Utheni ungazami? Wena wenziwanga ngematerial erong, wenziwe ngematerial wembethiswe le nyama siyembethele, amen. Nayo enazo inkani zayo, kodwa siyazama uyicinezela because asijonganga phaa kuyo, amen. Yeyalapha yona, amen. Njemba ifuna uthimba umphefumulo ngengwalapha, nawe suva ngayo phikisa, amen. Ndangothi inkolo namhlanje ifuna abantu abanenkani abazawuthi I will just don't do it, anduzuyenza le into, amen. Ungayenzi qha ube nguwayidlokova, amen. Because there are a lot of influences besabeko sisi. Ezinye influences fika ungayiqondi uba yi-influence. Uyibone xa ukeke uqonda ingekhaya influence leya, amen. Because akhange ube namehlo wokuthi oversee ukuthi ingozi le uyala kuyo, amen. Umuntu omtsha zigcine, amen, ngezwi kaThixo. Ayikho enye into angaphinde ibaluleke ngaphezu kwayo. Impilo yakho yonke ilapha, amen. Ayikho kwindlela ocinga ngayo, amen. Unezakho izinto ozicinga uplana ngazo, kodwa nansi hamba uhambe ubuyuza apha, amen. Ndithangile bebeka abathi ndikhulele enkonzweni, amen. Ubungqina ubukhulele enkonzweni noba ukhulelanga kuyo, amen. Because babekile apha abanye bathi sikhulele kuyo, abanye babeka apha bathi asikhulelanga kuyo, kodwa into ethethayo ngoyibalulekile sikuyo, amen. Ndiyabathanda naba bathi sikhulele kuyo sayishiya, sadibana nezinto sakhumbula. Iyazi ke ngenyani abantu ubuthetha inyani they will misunderstand you, because inyani iyahlala, bathi uthetha into engekhoyo, amen. Kodwa ngokuhamba kwexesha bathi kuphi lam ebesithi sifuna yena, because inyani iyavela inyani, amen. Ibe nendlela yokulawula inyani, ngoba kuthiwa ihlabathi ligwetywa inyani uba sifunda kakuhle eBhayibhileni. There comes a time whereby onke amadolo abhuqe athi nguYesu yedwa uncedo, amen. nguYesu yedwa ongumhlanga, ubuthetha inyani wena, amen. Uyabona thina, yabona ke uba uzama inkolo, amen, just be you, amen. You and God, mayiphelele apha, uThixo uza kunceda. Ndla ngothi mina ndizikhethele le nto, amen. So nantoni na endiyibona uba ndikwi-free space, amen, I can do anything that I want to do,
because it is abo banikhethileyo Yesu banechance yokwenza nantoni na nendlela yokunxiba mina andina stress amen ndidlala vele ndinxibe nje amen ngoba angifuni unxiba into ezangu attracteni ihlabathi amen so ayikho senxibeni lesele ntetha yami yonke into yenzayo gade mzalwane uba khangela ukwehluka because azumshumele ebantwini esifana nabo Hallelujah. side sibalinganise amen funeka sehluka abantu babone ukuthi ikhona into eyunique amen khona ukuze bazawusondela bangayazi ukuthi kanti ngokusondeleka kwabo uncedakala kwabo siphethe iyeza ngesandla sethu uthi omnye umzalwane apha singogqirha amen sinxibe izinto ezimhlophe white garments kodwa sigadile usathana angasingcolise ezigaments so aba bantu bazawukhangela imedicine oqinisekileyo ukuthi xa uyiphethe izawufika inyange apha amen suphathe imedicine ethi izawufika ithi kanyange agule more abantu amen ngoba wena ingozi yoba uzibize ngoba uyakholwa ungazinikelanga inhliziyo yakho yonke so zinikele kuYesu bathandekayo ibambe hamba le iqine nokuphi ayikho ngoba undawo kodwa it's about uThixo ingaye lento amen thatha yena yedwa mzalwane ubambelele uthembe yena yedwa impilo yakho ixhomekeke kuye ungaxhomekeki kwizinto zakho izinto zakho eziphelayo there are a lot of inconveniences nami besengicinga uba ngondi irojwa njani ivelo shumayela ibifamba ithathwanga le Bible kodwa kukhona inconveniences ezithi akangikhuseli njani kodwa iphinde ibuye into ethi ayipheleli apha amen uThixo into andincede kuyo apha ndihlangule khona anoyicomparison nale uphinde ngokweseshana into endinika ubungqina okuba something worse could have happened kodwa isandla sikaThixo ngesiye usekhona ndifuna ukuthi yibani usemtsha uthiwe inkonzo yabantu abatsha usenechance kukho ingozi phaa ngaphambili abayihambileyo nendlela abayibonile ebengqina apha xa ungqina-ke bathandekayo umntu ahambe indlela njengoba eyihambile le ndlela ubonile uba kukho ntoni nantoni phaya so is coming back to tell you yes kukhona ii-potholes apha xa wena isipidi sakho uya straight to where kuthiwe suya ngakhona amen ngoba uthi yolanda ubungqina bulanda uyafika ubungqina uhleli ngandilande bapharapara zorobha imoto kodwa into endifune nobungqina amen ubungqina kulapha kuwe sebenzela uThixo uzawuzizela amen njengoba ndilapha bazalwane ndithathe isigqibo somsebenzi apha uba ndingabheka nje ubungqina every day ndivuka ngobungqina sesikhona apha abazazibuko zabantu abatsha siyakhonza sikhonza notata wetata usawule nanke apha sikhonza naye every Saturday sivuka kusasa sihlambulula kutata uba siye esitratweni sivuka kusasa sisithi senza le sivuka kusasa because sifuna ixaka le ndawo ngezulu likaThixo because siyayazi uba into lapha asinanto esithina ulukhuni lo muntu uba uzawuthi ulukhuni lo muntu udawutha la mandla kaThixo othandaza umkhulu somandla mhlawumbe problem hayi somandla why uthetha usiphikisa uthe mkhulu ke in the midst of the problem that we have now njengobuze apha umkhulu somandla nokuze ngemali yokugqibela uzazi uzawufika uthe ntoni endlini suthi ubumkhulu somandla usemkhulu somandla le situation izawutshintsha profeta phezu kwayo uYezekile wathandekayo waprofeta phezu kwesimo babanjwe zizimo zabo abantu abatsha naye mncinci kuze yedwa abapha abanye amen yakubo uthi ndize nenyito ke ngoku nale elinye icebo nale elinye ichiza sela uzawuphila uphilisa ihlabathi nangamandla nansi indlela yokuphila nali icebo amen azuzuyithinta mina ndafika phaya ndafika lashumayela phaya ndingakhathazelanga noba bayakholwa na yile nto okanye abakholwa na yile ndinento ethi uba abakholwa bazawuhlala phantsi asiyifunde ndizawuthandaza xa ndihleli phantsi andizuhlala nje
don't allow to be silenced by the world. Bathe hlala phansi uhleli phansi wasonga izandla nje umane ublame uthi blame ilizwe ethu ngokuba uthanda nje uhleli phansi uyaqhumisa bakosebenza baza kulanda apho ikhoyo bakukhangele badiza nale nibuze nayo icakiwe because ilizwe likwilevel yokuqala kudingeka abantu abazawuvuka baze nalanto yasekuqaleni ivuthayo uba uze sayithatha bakuthixo azuziya ndawo nguyoza sibonisa uba yenziwa njani lanto yasekuqaleni ngoba asifuni uzisa into apha engasukunyanga ehlabathi nathi sawuthi sithimbeke kaloku uba sikholwa nje into engenadirection sawuthi sincame nathi funeke ngoku zibe khona ii-results kodwa ii-results zikhona apha ekuzameni amen zikhona apha ekuzameni nsizwa amen ukuze ukhule nalapha elikholweni zama kuqala amen uthixo uzawuhlangana nawe endleleni elulisana because uthixo akakusebenzisa uthixo uhleli phansi amen kuthiwa isebe elingathwali into amen ukungathwali into abazalwane ukungenzi into ungakhonzi ngecawu amen nangemigqibelo naphakathi evikini umane usiva ii-theories ezithi ukhona ndawo zonke amen Are you recognizing that? Kayo khona ndawo zonke wangamdumisa emaxesha onke because you are busy saying ukhona kwindawo zonke but you are not doing anything ebonisayo. It means you are not willing to do. Sikhona amen singabantu abatsha singoba lapha emdantsane kuphela sisuka kwindawo ngendawo abantu basuka eKapa abantu basuka eGauteng abazuphelela nalapha amen uzawusuka eqashweni impompa because uthixo ufuna ubeka ilayithi yakho ngendawo nami bengisecomazalule phanda khulela phanda funda phanda yonke into yami ngiyenzele kodwa lapho amen na apho ndikhoyo amen if it's not Jesus or nothing amen ndiyamazi kuba usuke phi nam usayaphi nam amen so andizuzimamela ke ezi theories. I don't have time. Akho accommodation kule yami impilo yokuba ifike ihlale le ntetha imnciphisayo yena namandla akhe ujonge isimo abantu yabona ke abantu senza uhlala phansi abantu behlabathi uyazi baphazama phi cha bafike nathi singacelanga nabo baphazama kulaa ndawo yoba xa bebona i-situation ezimbi kuthi bacinge uba uthixo uyathanda usiyekele bafike ke nathi ke sithanda uzenza masizayo silibale ukuba thina singabathinti bezizwe ugcwele abantu abangakholwayo kule ndawo yakho nawe uthi ungqine uba umthakathi olapha kule ndawo unamandla waye ungake uthi let me challenge umthakathi wale ndawo ndiyakhosa ngathani khe ndafumana i-report phakathi emsebenzini uqonda uba I'm not willing to attend andifuna uyingena kakhulu into that has to do with spirituality because izawuba ngathi in some kind of way nangoku and I remember abantwana bangakulontsha amen ukhe wathetha usisi wam and ndiyathemba bengayazi noba ungutishara uyayazi imeko esihlangana nayo phaa semgqobhozweni phaa you find yoba in as much as umfundisa lo mntu ufuna umnika iskill mos kodwa funeka uqale udileshane ne-behavior eyekelwa abazi abanye bamkhuthazayo uba makangabi kuna-behavior so sithi loo meko kuba awunathixo uba awuzamyeka uyesu ungakhethi noyikhetha loo career amen so ufike ke lo mntana uzoripota apha kumba tishala bathi ndiyathakatha komba ayitshanela njanani le nto because nama na evidence no one ngathi khaba mayisokhangela ukuhlakathweni yiza nalo muntu uthe uyathakatha nawe uze apha kum hamba ngoba momlanda yathi because andifuna uba ibisiyana kwistaff nabazali izawuba ngaka le nto qha mna sinendeni yobuthuli ngoba phuma izishiyeke noba ndithi ndiyithandazanyana fast afike sendiright ndithi no ngenani ke what is happening hayi ndiyathakatha ndijonga baxele uba awuthakathi uyathandaza amen baphume behleka nabo kuloo office besovana bazi-friends amen bafuna undifaka esuphini amen uthixo will always give deal with the situation.
uza kuthuma njani uThixo ezweni engakunikanga izikhono zokumoyisa uSathane uzawumoyisa amen ndifike mna kwindaweni kuyo usithiwa hawu yindawo kaSathane uzawukwehluleka apha wena and we are just looking and even your voice is very low yabona ke ivoice yam ndawuhlanithethe yenziwe yancinci kodwa noba ndithetheka kancinci soze ungandiva amen because apha eklasini we have 2 genders males and females so uba ndizawufika ndibe nevoice ebhesa kakhulu aba bangamantombi bazawuyika amen and uThixo wandenza nangevoice enogqiba ndamde because ukho aba bangamafumelo xa ndima phambi kwakhe funeka abone nje uba hayi le isizwe liyawudetha must not try chances amen because ufuna nto relevant uyakwazi uThixo ngoku uyintombi ivoice yakho ibe ngakanani uba ungifana ukuthetha efowunini ewe kudala ndingokuthi because uThixo uyayazi ukuthi le voice akunike yona ngenye imini uzaba yilida amen kule company okanye le principal kwesisikolo uzawudilishana njani okanye ubungumuntu ongisisa okwaba nzima ukuthetha nabantu bangotata your voice is low amen kodwa kufuneka xa uthethe uthenge into ecacileyo amen Thunders because umuntu othetha into ecacileyo awukwazi ungamameli amen sisengxakini thina banevoice encinci amen because uyofumanisa uba ukuze babe convinced uba yiyo le nto ithethayo you must come repeated ukhona omnye utata oyethi xa ithetha ubuthetha kulaa blog ngoku utitsha ngabe uyaphazamiseka andibhale iminyango because uyakuphazamisa uyayiva laa nto ayithethayo ngoku lapha amen so uThixo udale ngendlela usuzitshintsha nawe mntu omtsha ufake izinto zoba ube ngathi ubukele ngathi ungumlungu amen sikulinda apho mkhosi kabe ngathi yangena ayikho baleke nje ngosithanda Thixo uluthando usidalile ukuthi nathi sizithanda amen abantu abangakhuluma mabasibone siyazi xa uzithanda izawuzoba ukukhulwa nayo lento ba uzithanda amen izawukhulwa nje lo but just looking at you amen babona abantu bathi imodest babo hey ha likholwa nyani ubona ntoni ba likholwa ungivile ethandaza mina bathi mfundisi awazi abantu ngoba ngishubayela yintoni ekuconvincileyo indlela anxiba ngayo indlela ikuthiwa ke ngayo eBhayibhelini basawuhluka lezo zinto lo muntu akavanga nova ngevesi kodwa laa nto ethethayo is confirming the Bible you read every day and you carry every day is true amen is simply telling you that amen so ndizama ukuthi bathandeka intshumayelo eninzi amen and is more than lesifumana people petting enye ilipha phakathi cha siqonde awayisayidela amen ukhona izimo ithi nantoni eyenzekayo khanye uzuko kaThixo eyenzekayo uyehlika emotweni amen uyazi bakangathethe nothethe nanku umuntu oguqukile ekhala ngobungcwele mhlawumbi laa mntu uzawufika amkele uYesu athi ngoba ndathi ndikhwele i-Avanza namapha ndisiye ecaweni late amen ndithi kulo tata we-Avanza ndicela ndiyesimoni amen ndilate noba ndingekho athi asoze ndiyele umuntu oyi-1 ambolinda phaa ndithi azifumaneki imoto kungecaweni namhlanje khawunikha athi ndiyele umuntu oyi-1 ndithi azawugcwala ngoku kule moto masambi kule moto sathi nje sijika ikona xa ndafika ndangenayo loo nto ecaweni ayingathi andide ndifike enkonzweni asithi nje sijika ikona bathi gqiya abantu abangakanani bethetha yagcwala la babethi noba abantu bayehlika maniyiphinda oko le nto maniyiphinda oko le ndithi hayi ecaweni xa sendizongena ukuthi although ndandizawuba happy ke ndandizongena ukuthi yizana kuleyani icawe abangathi ngoku ndimtsalela kuleyani icawe because akho nto abantu bagade ngathi kutsalelwe ezicaweni zethu because boyikuba mhlawumbi phaa bazawufika batsalelwe imali uyikhupha ngothanda kwakho kufana nokusikeleleka kwakho noba uyikhupha gqithi yabona uyikhupha gqithi kodwa uyikhupha ngenhliziyo yakho awuzulifumani kodwa uba uyayikhupha loo nto unayo indlela ozaba blessed ngayo amen nawe uyaba surprised ujonge nalapha ekhaya uthi kodwa nina niyakholwa bekhaya kodwa jonga eyam i-blessing nam ndisindisiweyo ushumayele nangefinance ushumayela everything amen that is surrounding you ngoba uhleli kuyo amen so akho chance yonke into oyibambayo iyasikeleleka amen
That's the price S9. Yani uyasikeleleka, ungangabikho blessed wena mhlawumbi ke na material na spiritual. Kodwa ufumanise into yoba ngokufika nje ualtarishe ivesi eli-1. Amen. Kuvuka abathandazi, kuvuka abahlabelelisi, kuvuke bonke abaneziphiwo ungenazo wena. Uzithandazela every day. Nami ndiyakudithi somandla ndikhalela uhlabelelisi, andithandaza ndithandaza. But uyalibala uba njengoba lo muntu umaphambi kwakhe ugqabhuka abahlabelelisi. Wena uthandazela bakwazi uhlabelela wena personally, so that you will serve your own purpose. You remember that the person next to you is serving the purpose oyithandazelayo wena. So there is no way iprayer yakho ayiphendulwanga. Yes. There is no way bayiphendulwanga. Wena uthandaza awuhlelanga uThixo uyathandaza cha awukude kulo Thixo uthandaza kuyo ukunika izinto awuziboni ude umsole nomsole because abantu abahleli kude noThixo bayamsola. Hlala kuye. Amen. Hlala kuye. Uyakufundisa ukubulela isimo noba sinzima. Amen. Uyawufundisa mina ngathi xa kwakusole kutata ndanento ethi ndiyabulela usoleke ngimdala endifundisa izinto ethile nezithile. Into ethanda kakhulu i-agriculture. Noba akho umuntu uzangifundisa ndibeyibekho ndikuba yiyo ndizawukwazi usurvive nge-agriculture. uThixo sendinikile icebo lokuphila. Ndabulela. Amen. Kukhona abathi ke once aswelekelo asole alephu Thixo. Endaweni yobulelo uthenga usola. Amen. Awuzukwazi uxola ngoba uThixo ufuna lenhliziyo yakhe ikhathazeka kangaka. Ise ilethwe nalilizwe ufuna iphile ixole ibe a peace. Wena ulanda izinto. Amen. Sizothi namhlanje silahla izinto. Amen. Nama yonke into uthathe le uyifunayo ine price enkulu. Nantoni yayincama. Amen. Nami ndingamile bathandekayo nantoni noba incinci uyancama. Amen. Ngelihle igama lenkosi ukuziqhamule. Amen. Uncamenye ngenye. Amen. Noye noThixo bathandekayo uncamnyana ukuze kuzuzeke thina. Amen. So indle nanso ke impilo yokuthenga. Amen. Ukuze uthenge nawe ukuze ulithengela hlabathi ulishumayelayo ukuthi likhulu xa kujonga indlela onxiba ngayo. Mhlawumbe ababhayi kule idea uthethayo because nabo bathi besawujonga baqonda uba in fact uzasibuyisela emva. Iyasibazisa. Amen. Sivuma bathandekayo lawuthi kuze likhule. Amen. Wena uthi step back. Amen. Ubuyinsizwa you just wear engasokolisiyo dress like this one. Ayithathe 5 seconds. Ungathi ubili ukhulula ibhuku I am a hard worker. I don't have time ukuba ndidedile then iyeke nje. Amen. So nawe zenzele nje indlela elula. Amen. Nawe uThixo usinika indlela elula yokuphila kodwa thina sixakekile. Amen. Sizenzela nzima. Lento nje sibathandekayo namxolele uyawubamba kwindlela kwindawo kuyo enkolweni. Uyawubamba uba usele bisini bami khona ibisi endithethileyo kodwa kusemngqushweni. Amen. Bamba nawe uzawuphila ngoba eli lizwi ndilithethayo ababe ndithethe yami into bendiza ndeyoyika ungovani nabantu bendingazuza. Amen. Kodwa ngezwi likaThixo hayi noba asuzgovani ngoba ndiyayazi uba at the end of the day sizawuba zii-friends. Amen. Sizawuba zii-friends kakhulu. Amen. Ngoba ndikuniki ubone ukuthi yazi uyakwazi ukuletha umzange ngenye ixesha ukuthi akandithandi kodwa ugqibelele ukuthi bendingayazi uba ndithanda kangaka kodwa ngoba usithanda ndithanda. Nathi ke xa siqeqeshwa nguThixo ngathi uThixo une-favorite. Why you are not the favorite of God? Yes. I'm the first and the last favorite of God. That is in my heart. Noba ndihlangana nobunzima ndiphelelwa imali. It does not change and it will never change. Amen. Nawe ndithandekayo hlala uyathanda uNguthixo. Ufuna noYeremia apha iBhayibhile verse yami endiyithandayo. I have plans for you to prosper because I like to prosper. Amen. I'm the man of prosperity. Yes. And I like to prosper in every field. So, ndithandile. Amen. Ndihambile. Amen. Sizovuselelana mntomnja ukuthi siye emaseketheni ngokuhlukileyo kodwa ngoku siphinda sifika siphethe impilo entsha. Amen.
ubufika late eseletheni ngoku mabakhe bafike bakwethuke amen ufika song number 1 amen ufika kuvula wena amen because izwi lathixo lidevelopmental amen awunawubhiliva ngendlela enalalethi ngayo amen inkosi amen ngoba usokungena unyaka ude yophela uba bendisilwa nale nyama ingafuna ukhonza uzofika ungqina ngaloo nto yiyo le nto ndifike late khula kaloku uthausawufuna le nyama wafika late nangoseyifuna ukhonza ufanele kaloku uyaqala ngoba ivulile ngosinyama uthi ndinqobile kodwa ufike late unqobe njani awuphange inqobe wenza isikethe ithi nyaniso ndinqobe nyani uba uyandiphikisa uba nginqobile just look ipast yam ndifika late ayikho na igrowth kuloo nto amen zirekhoda ngokwakho igrowth yakho ngokwakho uzibone into enedayari ndiyathanda amen bathandekayo ndizawukhula ngoba ndiyakuthanda udevelopha ndiyakuthanda nodevelopha nam ndizawuba ndingekabi nayo new resolutions ndisendibone uthixo andisikelela ngani ngoku ndizawukhula ndibe nayo i-resolution nawe ke banazo i-resolution zokukhula uba bendilapha ngokuthixo bengingakwazi nokuhlabelela hayi ngoku noba ngikwazi uhlabelelisa kodwa ndiyakwazi uhlabela balandele futhi enkonzweni basikeleleke ndisokole because yeyi lo mhlabelelo lo ndiwuphiwe emazulwini ubuhani mandiwuphinde mhlawumbi ndingastragilisha amen kodwa the grace is upon me amen and it will never be taken amen ngelenkosi igama